Umbutho weli ojongene nokuveliswa nokuthengiswa kweemoto usiqhwabele izandla isigqibo sikarhulumente sokuba kuvulwe nenkqubo yokuthengiswa kweemoto. Ngaphambili bekuvumeleke ukuba kuvulwe kuphela amashishini avelisa iimoto, kodwa kungavumelekanga ukuthengiswa kwazo kule level 4 wale nkqubo yokumiswa ngxi kwentshukumo. Lo mbutho uthi eli candelo lithwaxeke kanobomi ususela uqala kwe-lockdown. Umlawuli intloko wombutho enamsa ojongene nokuveliswa nokuthengiswa kweemoto kweli umnumzana Mike Mabasa uthi ukuthengiswa kweemoto kwehle ngomyinge we-98.4% kwinyanga ka-April xa kuthelekiswa neli xesha kulo nyaka uphelileyo. Uthi nangona bevuliwe amashishini avelisa imoto kulevel 4 wale nkqubo yokumiswa ngxi kwentshukumo, kodwa uthi ukuvalwa kwenkqubo yokuthengiswa kweemoto kube nefuthe elibi kakhulu nanjengoko kukho unxibelelwano phakathi kwemveliso nokuthengiswa kweemoto. The industry has been impacted quite significantly since the initial lockdown was instituted. In the month of April, we've seen a 98% drop in terms of vehicle sales compared to the corresponding period of last year. Primarily, and this is an indication, obviously, an indicator as well, that it has been very tough for many of our manufacturers and also our retail business. El candelo lisiqhwabele izandla isigqibo sikarhulumente sokuba kuvulwe nenkqubo yokuthengiswa kweemoto kulo level 4 kwilinge lokuzama ukukhulisa uqoqosho lweli kule lockdown. We are very excited about the fact that government has finally agreed to open up vehicle sales in the country, primarily because of the fact that it is important to make sure that when you open up manufacturing, because remember under level 4, government had already opened up manufacturing, but they only did so and left out vehicle sales at dealership level. And our view and the submissions we've made to the minister was that it is difficult to open up manufacturing because you will not be able to manufacture any car, because South Africans are buying cars purely based on bespoke requirement. It's actually a value chain, and you cannot obviously separate one element of the value chain from the next. So we are very excited that the dealerships are now back online. Umnumzana Mabasa uthi esi sigqibo sikarhulumente siza kuba likhuba lokwiinzame zokusindisa imisebenzi kweli candelo.